berjaya marah ke pusingan akhir untuk A Night of Cultural Fashion diberi nama The Majestic of Lundaya, dan merekanya Bobby Brian Garrett mewakili daerah Langteli, Lexterinus Harris. Ya, pada diucapkan kepada wakil dari Langteli, Lexterinus, dan dipersilakan mereka beliau Bobby Brian Garrett. Teruskan yang dipilih oleh juri kita untuk masuk dalam top 5. Tahniah diucapkan kepada rekaan yang diberi nama Vinusa Korin Putuan, mereka Fedo Ompido, wakil dari Matukung. Tahniah Darren Charles Jokudi. Peserta nomor 3 yang berjaya marah ke pusingan akhir ataupun top 5 dengan nama rekaannya The Golden Son of Kadazan, merekanya Jason Batoy mewakili daerah Penampak, Duncan Kristen Dennis. Hanya diucapkan kepada mereka Jason Batoy yang diberangkatkan oleh wakil dari MRK Pinampak, Duncan Kristen. Bapak-bapak, top 5 yang seterusnya milik kepada rekaan KTMR in Casual Style. Mereka beliau Joseph Tabi yang diberangkatkan oleh wakil dari Pagalungan, Azli B. James. Baik, tanda diucapkan kepada MRK Pagalungan dan Joseph Tambi, mereka beliau. Baiklah, satu lagi tempat untuk top 5. Kamu rasa-rasa siapa? Inana? Ada sedang Inana. Kamu rasa-rasa siapa? Inana, saya sedang. Okey, baiklah. Tanpa melengahkan masa, top 5 yang terakhir dengan nama rekaannya Bangkat Do Vinagas, direka oleh D. Osindan and VGS Etilia, dan diperagakan oleh MRK yang mewakili Putrajaya, Tommy Gideos. Hanya diucapkan kepada D. Osindan and VGS Etilia, dengan rekaan yang telah diperagakan oleh wakil Putrajaya, Tommy Gideos. Kita Night of Cultural Fashion pada malam ini. Beri tepukan kepada mereka. Baiklah, kita persilakan. Nama mereka Bobby Brian Garrett yang diwakili oleh Joe Allen, dan juga Lexterinus Harris mewakili Klang Valley untuk tampil ke depan bagi menerangkan rekaan ini. Dipersilakan.
Seroponong Tabibi Bawasan Kuma Pensaran. Ngaranku Ijio Ellen George, dan saya akan cuba berusaha untuk menerangkan pakaian Mr. Kamatan Kelang Reni Tuanku Extremis Haris. Baju yang dipakai ini dinamakan sebagai The Majestic of Lun Daye, dan mereka ni adalah tidak asing lagi, Bobby Brian Caron. Dan tempo penyiapan sebenarnya baju ini adalah selama seminggu, walaupun nampak seperti 1 minggu saja, tapi dia disusuli dengan usaha, fokus dan disiplin mereka tersebutlah. Dan baju ini sebenarnya menelan kos banyak ringgit Malaysia, 450. Ada 3 perkara penting untuk baju ini. Yang pertama sebenarnya dia mengambil inspirasi daripada suku kaum Lun Daye, di mana kalau kita tengok dia punya baju warna dia hitam dan putih, yang mana suku kaum Lun Daye, Ludaya ataupun Ludayo di Sipitang biasanya mengambil warna hitam dan putih, ya. Dan dengan berbekalkan fokus daripada mereka, kita dapat lihat sulaman fabrik ataupun labuci yang disusun, ya, untuk membentuk motif Lun Daye, yaitu arit. Arit yang kita dapat nampak di bakat alun, cawat dan juga abgar, ya. Arit itu dia adalah motif flora dan fauna dan juga melambangkan keindahan dan kepahlawanan baju ini. Dan sebelum sebenarnya kami memilih baju untuk Extremis Haris, kami berdasarkan karakter Extremis. Beliau merupakan seorang yang sangat beriang, seorang yang dari Kementerian Kesihatan. Jadi kami andaikan dia putih, jadi sebab itu kami bagi dia warna putih. Dan yang ketiga adalah material kain ini adalah menggunakan Daxus satin, di mana dia adalah pearly, kemutiaraan, semi lustrous, dan juga dia menampakkan eksklusif, mahal daripada ringgit Malaysia 450. Jadi terima kasih Bobby Brian. Baik, terima kasih. Itu dia penerangan daripada wakil Bobby Brian, Joellen, penerangan yang cukup jelas. Good luck. Baik, kita teruskan. Dipersilakan mereka Fedo Opido bersama-sama dengan MRK Matubong Darren Charles Jokowi. Kopi Persihan Solo Sidiko Sakawi Nun Hamal. Apa kabar semua? Oke juga? Oke, kumsabatan. Karena itu Fedo Opido, kami dari Matunggung. Saya berikan baju yang dipakai oleh wakil MRK dari Matunggung, dan di sini seperti yang kamu lihat, kami menampilkan 2 konsep yang ada pada etnik Rumus, yaitu tenunan kain dan juga sulaman linangkit. Oke, pada bahagian ini adalah tenunan dari etnik Rumus yang kita lihat pada gonong wanita ataupun kain sarung wanita. Kain sarung wanita Rumus ini ada 12 jenis. Hari ini kami mengetengahkan surip atau corak gonong wanita peringkat ketiga, motif ketiga, yaitu Rinu Gading. Dan ini adalah motif yang pada zaman dahulu hanya Obolisan yang akan menggunakan baju ini. Tetapi pada masa kini kita boleh menggunakannya dalam konsep kontemporari bagi mengembangkan lagi kain tenunan ini di peringkat yang lebih tinggi ataupun antara bangsa. Okey, pada bahagian tepi ini, leher, di poket dan juga lengan ini adalah sulaman asli yang disulam untuk disambungkan kain ini, dan ini dipanggil inorupak. Inorupak ini adalah istilah bagi surip ini yang dibuat oleh saya sendiri. Dan pada bahagian hadapan linokitan dan belakang juga kita tambahkan pada baju ini untuk memastikan lebih berkilau atau lebih ceria dipakai pada waktu malam. Ini sebenarnya penambahan kami di saat-saat akhir, dan saya memerlukan masa selama 24 hari untuk menyiapkan rekaan ini, termasuk tenunan selama 7 hari dan membuat linangkit selama 14 hari.
Itu sahaja daripada saya. Konsabatan. Terima kasih diucapkan oleh mereka Fedo Ombido dan juga MRK Matunggo Darren Charles Jokowi. Penerangan yang cukup jelas. Baik, kita teruskan lagi dengan menjemput mereka Jason Bantoy dan juga MRK Penampang Duncan Kristen Dennis. Ibu siang, selamat malam. Nama saya Jason, mereka bagi pakaian Miss Kecamatan Mewakili Daerah Penampang. Dan pada malam ini saya namakan rekaan saya The Golden Son of Kadazan. Pakaian ini diinspirasikan daripada pakaian tradisi suku kaum Kadazan dari daerah Penampang, menggunakan warna hitam sebagai warna asas kepada rekaan ini, digabungkan dengan kain yang berjalur di sini, di bagian tangan dan di bagian belakang. Kain berjalur ini adalah diinspirasikan daripada kain yang diletakkan pada bahagian bahu pakaian tradisi suku kaum Kadazan yang dipanggil Uhabai. Dan fokus utama pada rekaan saya pada malam ini adalah dari dia punya sulaman. Motif yang saya gunakan adalah motif daripada siga yang selalu dipakai oleh masyarakat kaum Kadazan di daerah Penampang, yang seperti anda lihat sebelah kiri di sini dan di bahagian bawah. So ini semua saya sulam 100% dengan menggunakan tangan lah. Dan untuk pengetahuan semua, pada dahulu kala pembuatan siling sebenarnya disulam direct di baju lah. Jadi saya mengaplikasikan teknik sulaman bagi siling itu yang dinamakan chain stitch dalam bahasa English, tapi dalam bahasa Kadazan dia panggil sinus bulus, seperti yang anda lihat pada tepi pakaian di sini dan sebelah sini juga lah. Dan pembuatan rekaan ini mengambil masa selama 3 minggu untuk disiapkan. Baju ini sesuai untuk dipakai ke pejabat dan majlis-majlis keramaian seperti pada malam ini. Dan itu saja penerangan dari saya yang kehormatan. Terima kasih Jason Bantoy dan juga yang makan Penampang Duncan. Kita teruskan dengan mereka seterusnya Joseph Tambi bersama dengan Mister Kecamatan Petalungan Asli. Dan saya, selamat malam. Saya memperkenalkan nama saya Arden Pasir Amit, desainer untuk baju ini. Oke, baju ini saya beri nama dia Sampayau Soko. Sampayau berarti baju dalam bahasa Murut. Soko juga dalam bahasa Murut berarti rebung. Jadi kalau dalam corak ini yang paling dominan ialah corak rebung tersebutlah. Kalau kita tengok, kalau kita teliti rebung itu, di bahagian atas dia itu adalah berwarna kuning. Dan di bahagian bawah rebung itu sedikit adalah berwarna merah. Sebab itulah saya menggunakan manik berwarna merah. Dan manik berwarna putih itu adalah isi dalam rebung. Oke, dalam bahasa Murut lah. Oke, dan itu saja corak dia. Tapi yang lebih menarik ialah di bahagian leher saya mengetengahkan penggunaan satu warna kuning manik yang disulam menggunakan teknik sinuling. Dalam bahasa Murut sinuling seperti kita susun bambu rapat-rapat. Itu adalah kami punya kebudayaan dalam kalau Murut. Dan apa yang saya mau highlight di sini ialah sekiranya manik-manik ini disusun rapat-rapat, dia akan memberikan satu gambaran seperti apa kita panggil kalau dusun siling. Kalau dari jauh kita nampak macam siling kan. So bila kita dekat-dekat kita akan nampak dia macam Murut lah. Jadi sebenarnya di sini saya mau mencantumkan selari dengan tema Kamatan tahun ini, yaitu Kamatan Memberdayakan Perpaduan. Kalau boleh hasil rekaan saya ini saya gabungkan elemen-elemen yang ada dalam KDMR yang ada di negeri Sabah lah, sebagai contoh dusun, murut dan sebagainya. Dan penggunaan
kita panggil Butang Emas ini sebenarnya bagi saya sangat memberi elemen sentimental sebab biasanya suku kaum Murut dia sedikit tertutup dalam menerima elemen-elemen selain daripada manik yang kita kenakan dalam busana kita. Tetapi itu bukan menjadi satu penghalang untuk kita menolak yang elemen-elemen lain. Suku KDMR di Sabah kita boleh blend, kita boleh satukan dalam busana dalam busana Murut. Jadi saya harap suku kaum saya dapat menerima dan ini menjadi satu titik tolak untuk kami lebih terbuka dalam penghasilan busana-busana bersifat contemporary. Ini kita akan panjangkan nama. Thank you. Terima kasih diucapkan kepada mereka Aryan Pasti Amir dan juga rekaannya Sampayau Soko. Terima kasih juga diucapkan kepada MRK Pagalungan. Seterusnya kita menjemput mereka di Osindang and BGS Etilia dan juga MRK Putrajaya Tommy untuk tampil ke depan. Keseluruhan semua, seperti mana yang Anda lihat hari ini, rekan ini adalah gabung daripada hasil daripada gabung kedua-dua idea kami. Jadi di situlah kami meletakkan nama BGS Etilia dan juga di Osindang. Sekali lagi saya perkenalkan, saya Menuju Sadiwa dan ini adalah sahabat saya Gary. Jadi rekaan ini diberi nama Bangkat Vinagas. Ini adalah satu rekaan yang julung-julung kalinya kami berdua hasilkan demi memperkenalkan satu lagi seni yang hampir dilupai, di mana kami mengenalkan apa itu keindahan siap dinukian yang ada di paparan. Yaitu untuk rekan ini, bagi bahagian saya sebelum menghasilkan base ataupun pakaian asas ini yang dipotong lebih daripada 12 bahagian. Setiap bahagian depan itu adalah putus dan digabungkan semula dan juga ada di bahagian belakang. Setiap bahagian yang putus ini kami memberi dia ruang kerana di situ adalah satu seni yang kami ingin kenalkan yang ada di daerah Papar sahaja saat yang kita boleh lihat. Jadi setiap elemen ini kami gabungkan idea kami dan setiap elemen hiasan ini adalah hasil tangan kami berdua. Untuk base dihasilkan oleh saya, manakala untuk seni Vinagas dan juga siling emas adalah hasil daripada kawan saya sendiri. Dan di sini saya akan memberi peluang kepada Nika untuk memperkenalkan apakah seni yang kami ingin utarakan di sini. So, di sini kita nampak terdapat dua. Kalau dari jarak jauh memang nampak simpel, tapi bila kita tengok secara dekat, siling sulaman ini semua adalah hasil tangan saya sendiri dan saya adalah seorang penyulam dan juga pembuat siling. Dan seperti kita lihat sini, bagian depan kita ada 4 dan 2 bagian tepi adalah sulaman Vinagas. Vinagas bermaksud dua belah kain yang terpisah dan dicantumkan dengan manik. Sekiranya benang ini dipotong, maka terpisahlah dua belah kain ini. So, seperti kita lihat bagian belakang. Di sini juga kami meletakkan seni Vinagas. Kenapa seni Vinagas? Papa sinonim dikenali dengan ninangkit, siung dan juga sondu. Tapi orang tidak kenal apa itu Vinagas. Dan pembuat Vinagas di daerah Papar sangat kurang. So saya adalah salah satu pembuat seni sulaman Vinagas ini. Sekian, terima kasih. Baik, terima kasih kepada semua mereka fashion yang telah dipilih dalam top 5. Beri tepuk kepada mereka sekali lagi, hadirin sekalian. Kerana selepas ini daripada 5 rekan ini hanya 3 yang dipilih untuk dapat hadiah top 3 pada malam ini. Ya betul. Baiklah, terima kasih diucapkan kepada top 5 kita dan juga mereka. So thank you so much. Good luck guys. Baik, teman-teman,